Progymnasma sive dialogus sextus, excusatio absentiae, personae, magister, Antonius, Ioannes, Marcus, magister. Euge animadversor, adesdum. Animadversor, adsum impera, magister. Quinam esterno die scholam non obierunt? Animadversor, qui Antonius niger, Ioannes faber, Marcus Silvius. Magister, per paucos memoras. Animadversor, reliqui ad uno omnes coram praesentes afuerunt. Magister, extra eos videlicet qui munusculis te lingua oerunt. Animadversor, hocquidem alias cum tentarent non nulli, semper austrum perculerunt. Magister, approbatus es adolescens, et magistro tuo fidelis. Heus, prodit vos in medium, repente, statim, sinemora. Annondum etiam, confestim inquam adulate. Quid abes, Antoni, dicra ad excusandam absentiam? Antonius, ingens quidam et intolerabilis dolor occupaurat sinciput meum. Quocirca mihin mandatis dabat mater, extra aides pedem ne usquam ponrem. Magister, fabulae, tibi ut credam, non ego te novi. Antonius, si verbis meis exigua putest fides, certum hominem ad matrem et familiares indagatum allega. Magister, logi. Antonius, aut secus reperies? Magister, somnium, quasi vero tu, ut est callidus et versipellis, hoc tuis non imposuisses, tibi nimirum condolere caput. Studebas verberationem effugere, quae propter segnitiem te manebat. Antonius, neuticuam praeceptor, non imposui profecto, re vera nihil finxi. Magister, potarone hodie verum existo puro exculpere? Cavem ichi mendaci quidquam. Antonius, vera loquor, si aliter furit ac dixi, causae nihil erit quin tibidem poenas. Magister, ah, is essum, rego nunquidem in medio relinquam. Tu, bona faber, quo negotio implicatus tenebare? Ioannes, pater quopiam profectus ad animum sum relaxandum remittendumque, me perduxit in lux secum. Magister, quo profectus? Ioannes, in vilulam nostram, quae aliquot milia passum ab urbe distat. Magister, cur pridie a me copia non ptebas? Ioannes, noctu hac de re de liberavit pater, tum multo man in viam nos dedimus ut ad te adire nequiurim, nec volurim, quod vorebar ut cubito surre exisses. Magister, dictum in opinatum atque mirabile, te alioqui somniculo sissimum, in temporis, sub galli cantum scilicet, exper rectum, monstrac portenta loqueris. Ioannes, videre me sonum aut sinebat gratissimae promissionis expectatio. Magister, quin tu exoravras patrem ut hoc promitteret? Ioannes, factum stut patre secundo vilam amoinissimam petiurim, ibique animum studiorum perpetuitate fatigatum, triduo isto instauraurim. Proinde amabo mi praeceptor, parc ultra quaerere, quando quidem te clam non est, quanto me opere scola delectet, nusque ut sim libentius. Magister, ha, qui tibi incessit metus plagarum insolitus, hic de improviso oratorem te reddidit. Non condonabitur erratum, postac nisi quoquo modo de absentia certiorum me feceris, verberibus te caedam, ut sin pistrino moleres, perce pisti? Ioannes, planissime. Magister, resta tu te quoque purges, solut adolescens et omnium inertium inertissime. Quid egisti, aut ubi fuisti, aut quare in ludum non venisti? Quid est Silvi, quid tac es? Marcus,
Existimabamus ferias literarias, magister, ridiculum, hoc in ostum, istana frons tua, equid, o insule, nudius tertius aut quartus, primum auditiones obire coipisti, quomodo, antunes quiebas vacationi diem mercurii consecratum, hic ego te manifestum mendaci tenio. Marcus. Est mihi occurrebat heri, Mercurius. Magister. Est ego faxo tibi hodie tisi pone a quinta flagellis occurrat. Lepidum capitulum. Tien errare in isto negotio tam antiquo, tam noto, tam vulgato. Quabrem autem foris ante meridianis altem non comparuisti in hoc loco? Praetexis culpam hoc figmento, non fit mihi veri simile codais. Illi sodales et congerrones tui aliquo te ambulatum aut lusum avocarunt. Para, mox tibi virgis corium conscribam. Marcus. Miser, o miser, quitam malevertit dolus. Sed te obtestor, unam hanc dimitten oxiam, si quando rursus admisero, tum occidito. Magister. Nisi lagis.